Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul wa tamami kulli sulin wa ma'mul, zahiran wa batinan ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa li masyayikhina wa li ustadzina wa li abaina wa ummahatina wa liman huquqi alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa li musannifi hadzal kitab lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shaumu ramadhana wajibun. Kita membahas tentang puasa bulan Ramadan. Biar berpuasa bulan Ramadan, kita memiliki tentang ilmu puasa yang kewajibannya ada di dalam bulan Ramadan. Wa shaumu ramadhana wajibun. Dan puasa di dalam bulan Ramadan itu hukumnya wajib. Syurutu wujubihi salasatun. Syarat wajib puasa di bulan Ramadan itu ada 3. Al-Islamu, yang pertama wajib puasa Ramadan bagi orang yang beragama Islam. Wal bulughu, yang kedua sampai umur. Wal aqlu, yang ketiga orangnya baakal kada gila. Jadi mun orang tu non muslim jelas tu kada wajib berpuasa di dalam bulan Ramadan. Atau orangnya kada sampai umur alias kakanakan kada wajib. Atau orangnya gila. Jadi orang gila kada wajib puasa di dalam bulan Ramadan. Wa yu'maru bihi, dan dianjurkan untuk disuruh dengan puasa di dalam bulan Ramadan atiflu, akan kakanakan. Walau kada wajib tapi disuruh untuk melaksanakan puasa di dalam bulan Ramadan. Lisabain, nang bagus tu umurnya 7 tahun. Disuruh lah, tapi kada wajib. Nah, in mayyaza, jikalau si kakanak nang umur misalkan 7 tahun tadi bisa membedakan atau mumayyiz. Arti mumayyiz to, ni pinandu hijau, ni pinandu habang, ni pinandu duit, ni pinandu kertas. Ni napanak habang, ni napanak hijau, ni napanak hirang, ni napanak putih, ni napanak duit. Ini berapa duitnya? 20.000. Ini bang 2.000. Nah, ini 20 lawan 20.000, 2.000 20 itu pina mirip. Hati-hatilah bawa hari Jumat membuat celengan. Jadi itu dianjurkan namanya mumayyiz. Wa ataqahu, orangnya itu sanggup puasa. Amun kada sanggup jangan disuruh
Ini dianjurkan jalah kakanakan tali nang halus tadi. Wa yudrabu ala tarkihi li ashrin. Kalau dalam kitab ini dipukul sebenarnya kayak ini. Nang yudrabu nih. Dipukul sayang, jangan dipukuli behimat. Pas bincul laporakannya ke polisi. Wa yudrabu ala tarkihi li ashrin, dan dicatok sayang, atau bahasanya kayak ini nang nyaman mengartikan kanalah atas meninggalkannya puasa bagi kakanak umur 10 tahun. Nang nyaman kayak ini mah artiakan nah bila ikam puasa nakai ku hadiahe 20.000. Nah bila ikam kada puasa kam kada ku julungi duit. Itu bisa dimaknakan wa yudrabu ala tarkihi li ashrin. Bila ikam nakai puasa hari ini nah, bila sanggup ya misalkan walaupun kada wajib, kena hari raya kutukarakan baju hanyar. Padahal kada puasa gini tukarakan ya juga. Karena dusta itulah bukan dosa. Dusta itu kada dosa. Siapa mendahkan dusta itu dosa. Nang beulah dosa itu tujuan dusta. Amun urang bakalahi 2 laki bini, ambah itu sinang bini betamu pian, aku jernang bini kada katuju lawan lakiku tuh muar bener. Ombah itu pian tatamu lawan lakinya, lalu pian padahkan apa nang sebujur harus saja nang dipadahkan bininya tadi, jer bini ikam nya muar bener lawan ikam, itu dosa. Itu dosa. Sama dengan ma'adu asah lah, ma'adu asah itu. Jadi dusta itu bukan dosa, tujuan dusta nang beulah dosa. Contoh nih inilah, bila kada habis makan nasi mati ayam tuh wara berdusta, tapi tujuannya sekira mau makan, jadi kada dosa. Jar arwah kai bahari bila menduduki bantal babisul burit, itu dusta. Cuman tujuannya sakira bantal kada renyek. Nah, itu ngarannya apa ngarannya tujuannya nang bagus lah. Nah, ada dusta tuh nang diwajibkan berdusta. Orang karena zalim bersimpan di rumah kita, embah itu hendak dibunuh orang, tuh wajib kita dustakan kada. Ada lagi nang dusta itu hukumnya sunat badusta. Nah, kayak apa contohnya? Bini bemasak tapi kada nyaman. Liwar kada nyamannya. Kayak Pak Haji Supian. Kada nyaman. Nah, lalu jarnang bini nah nih masakan ulun, pian ku sunat mendustakan sunat. Kayak apa masakan kok nyaman habis isahai. Atau nang bini nukar limau di pasar Pal 7. Nah, limau nih kada manis, masam. Jadinya nang bini biasanya pilihan ulun nih manis, janang laki napa dirasai padahal masam, cuma sunat berdusta sekira jangan bakal lahi manis. Nah, menggatar sedikit leh. Nang haram itu tujuan membunguli. Nah, bepadah munjun sekalinya iwak haruannya lempak. Nah, ya lah, di sini orang mau unjun tuh kan di sini luka, nih kada di kepala lempak, itu nukar di Pal 7 iwaknya. Nah, itu tujuan. Bahkan Nabiullah Ibrahim ketika menghancur patung-patung nang halus, sidin berdusta, tuh nang gonol di sidin nang mau catok. Nah itu, jadi tujuan nang maulah kita bikin dosa. Artinya merugikan orang lain. Nah itu.
Jadi ini tadi kakanak tadi napa kita pancing bila ikam puasa maka akan kutukarakan baju hanyar, padahal baju hanyar sudah siap. Baju hanyar sudah siap. Wa yubahu tarkuhu lil maridi, dan dibolehkan akan meninggalkan puasa bagi orang nang garing. Garing ini punya syarat. Idza wajada bihi dararan syadida, apabila memperdapati dengan sebab garing tadi mudarat nang bersengatan. Misalnya bila puasa cagar opnama di rumah sakit, nah itu. Atau bisanya bilanya puasa beimpus. Nah, itu ngarannya garing nang bisa mengakibatkan bila dengan puasa inya mudarat. Amun sakit gigi kada masuk, sakit gigi jadi kada puasa, mau kada masuk ya kalau Menteri Penerangan masuk TV nih. Ini itu. Nah ini pakaian ulun bahari ini nih, ingat aja ulun. Nah, masuk TV. Lain nang dibawa ke Mekah, lain ini ada di rumah kenang-kenangan. Nah, jadi itu ngarannya dimaksudkan bahwasanya itu yang disebutkan garing nang mamudarati. Cuma orang Tuhan ini lah. Orang Tuhan. Karena guru adulai kita nu karita. Pian kena lah. Nah, tuh. Bujur guru adulai, mudah-mudahan amin. Ya lo guru adul. Nah, jadi itu tadi nang memudarati. Memudarati itu kayak apa yang memudarati itu? Seperti contoh garing nang mengakibatkan sidin, termasuk pengarannya memudarati lawan diri sidin. Kayak orang Tuhan lah, orang Tuhan nang jompo itu nah. Ulun ni suah pang paninian bujur umur 100 lebih. Jurang pian jangan puasa lagi, karena bila puasa pian garing. Jasidin aku puasa. Orang Tuhan ini kan kayak itu pengarasan, cuma pengarasan baik. Jurang kada puasa, pian kada boleh puasa, pian dianjurkan kada puasa karena umur pian itu sudah 100 berapa. Kada izin puasa setengah hari pe impusam. Nah, jurang bayar fidyah kalau nah itu ini orang Tuhan ini lah karas, tapi karas baik, karas puasa. Ada kita nang umur 40 ada sing puasaan. Nah, karas baik orang Tuhan nih. Nah, itu ngarannya disebut istilahnya mamudarati si garing tadi. Walil musafiri safran tawilan mubahan, dan bagi orang yang musafir. Musafirnya ini safran tawilan mubahan, nang jalannya panjang. Mubahan ini dimaknakan sudah boleh mangkosor. Nah nih, jadi gini, bedanya qasar dengan apa ngarannya jamaah. Ini mic masjid ini lah kada berkaitan dengan ini mic-nya anu nah. Mic-nya Duta TV, ini mic-nya anu Guru Adul. Ini mic-nya masjidnya semuanya kada berkaitan. Nah, ini kada berkaitan. Jadi bila mic matinya masih ada di sambang nih. 3 poligami mic. Ini kayak orang apa lagi nako. 4 1 3. Nah, jadi itu ngarannya sedang mujurakan gitu Guru Adul. Nah, Guru Adul. Di atas Kak Guru Adul. Nah, wih ini canggih wih ini. Nah, jadi tadi termasuk diantaranya safran tawilan mubahan. Nah, kita ulun bahas sedikit lah masalah kasar dengan jamak. Nah, ini jamak. Ini jamak nih. Ada jamak, ada kasar. Nah, ini beda. Kasar itu bahasa Banjarnya nang 4 diulah 2. Maknanya Guru Adulai memotong. Amun bubuhan Pak Haji Udin nek memotong kabel. Ulun mengaji lawan sidin sedikit ya ulun mengaji. Ulun kalau disabat sedikit ulun dalami jar Pak Haji Udin lampu ni jangan boros. Hanya ulun paham. Kan sesuai ya ahlinya sidin. Guru ini lampu. Jadi jar Pak Haji Udin andak di tengah gini nyara kayak berataan. Kayak itu kalau
terima kasih guru ilmu pian. Nah, tah ilmu sidin. Nah, itu ilmu tuh lawan ulun tuh. Walaupun ilmu bagian perlampuan. Ilmu nih tuh. Nah, ilmu sidin lah. Sesuai pang sidin. Bagian penerangan. Nah, jadi tadi itu nangaran qasar tuh 4 diulah 2. Ini ngarannya qasar. Zuhur 4 rakaat diulah 2 rakaat tuh ngarannya qasar. Asar 4 rakaat diulah jadi 2 rakaat tuh ngarannya qasar. Maghrib kada kau dipotong. Nang banget kada kau dipotong subuh. Munsub. Nah, habis. Subuh dipotong bakunut lagi. Nah, tak mun maghrib kada dipotong. Nah, ambah itu pulang isya 4 diulah 2. Baik, kayak ini. Ini kita anu dulu lah, kita membahas masalah qasar. Kalau jamak tuh beda. Jamak tuh zuhur tetap 4, asar tetap 4, isya tetap 4, cumanya kayak ini cumanya lah, cuma kalaunya qasar zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, manggawinya bila waktu zuhur ngarannya qasar jamak takdim. Takdim itu artinya badahulu. Nah, bila menggawinya di waktu asar ngarannya jamak takhir, artinya badudi. Nah, lalu syarat kasar ini musafir yang di atas 2 marhalah. Sekitaran tuh sekitar ya 96 km. Ini syarat daripada sembahyang qasar. Kalau sembahyang jamak syaratnya belum tentu musafir. Ini belum tentu. Nang contoh pian nang suah bahaji, pian di Mina mah apa semalam? Sembahyang zuhur digabung asar, jadi zuhurnya di waktu asar, lalu di jamak tuh bukan dipotong lah, tetap 4. Di mana pian menggawe? Di Mina. Nah, itu contoh lah. Misal menunggui guru adulai urang garing nang sakarat. Nah, sakarat nang nunggui kadada lalu nang menunggui nih. Nah, nunggui pokoknya sakarat benar sidin, hingak sudah nang ini jar habar urang bahari belubang sidin nah. Nang nih apa lamah dana. Nang ini sudah kada tapi berbunyi lagi. Ngerenggang kan? Di anu pang kalau pina anu. Oh masih berbunyi ini belum nih. Oh pina anu jo lama adalah nah. Ini sudah nah ini karas pasti nah. Paulin karas kaman saya. Nah tah. Itu tah kayak itu nah. Nah, misalnya sakarat sidin. Mbah sakarat tadi sidin. Kita kan udah nungguin nih. Nah, kita menjamak. Atau bini beranak. Nah, menang ibu-ibu di belakang nih kada beranak lagi binanya. Tuha dah. Itu bujuran juga. Jadi kalau nang bini beranak. Nah, ini bisa menjamak. Jadi bisa menjamak lah. Nah, bisa menjamak. Karena ulun ada membahas masalah syarat-syarat jamak ini. Nang jamak nih ada spesial khusus karena membahas syarat-syarat jamak. Kita kini membahas puasa nih. Nah, cuman ini sebagai gambaran itu boleh musafir bila umpama itu kainannya andaknya di saat ketika waktu di mana orang itu ada darurat nang menyertai, itu seperti menjamak. Kalau mangkasar kan itu perjalanan musafir. Nah, perjalanan musafir itu nang di atas 2 marhalah. Nah, itu di atas 2 marhalah. Nah, lalu kemudian tadi itu termasuk kewajiban puasa.
Wa syurutu sihhatiha arba'atun, syarat sah puasa 4, bila 4 ni kadada kada sah puasa. Nah, kada sah puasa. Nya Pak Haji Udinai urang hendak tahun ini tulak haji lah. Tahun ini tulak haji nah. Mun sampai janji ulun tulak pulang kan gitu loh. Nah, urang tahun ini tulak haji. Maka belajar manasik haji hukumnya wajib karena gawiannya hukumnya wajib. Nah, misalnya tahun ini kada tulak haji, belajar manasik haji kada hukum wajib. Nah, kayak itu juga puasa kita lah. Puasa karena puasa wajib, belajar manasiknya, belajar tentang ibadah puasa hukumnya menjadi hukum wajib. Nah, wa syurutu sihhatiha arba'atun. Syarat sah puasa itu 4. 1, bilanya 4 nih kada sah. Arba'atun, al-islamu, pertama orangnya beragama Islam. Jadi maaf, non muslim biar puasa menurut kami Islam kada sah. Kada sah. Cuma ada kawan terapi puasanya 20 jam takajud ulun. Sidin tuha pada ulun apa ngarannya dokter siapa nang terkenal tah. Kadingat ulun nah nang dokter terapi nang terkenal di YouTube tah. Beobat sin situ saya disuruh puasa 20 jam. Mak jong tahannya pian sakalinya puasanya tak boleh makan nasi aja. Oh nih itu tahan nih minum banyu aja disuruhnya. Oh itu kah jurang dikira teh kali minum-minum itu lain puasanya karena puasa terapi nih tuh disuruhnya puasa tapi puasanya kada makan nasi aja. Mun itu gabin main kan. Lain kisah lagi puasanya nih tuh. Nah, jadi puasa itu ngarannya syarat pertama namanya Islam. Yang kedua wal aqlu bakal. Nah, nang ketiga wan niqa'u 'anil haidi wan nifasi wal wiladati jami'an nahari. Nang ketiga adalah suci daripada haid dan nifas dan suci daripada wiladah atau melahirkan sekalian siang nang waktu-waktu kada boleh berbuka. Jadi kayak ini babinian nih. Bila misalkan pian puasa lah, embah puasa tadi sekalinya pian ini tengah hari haid batal puasa, haram hukumnya puasa. Kada batal lagi haram puasa orang haid. Lalu kayak apa orang haid itu yang terbaik di dalam bulan Ramadan? Nah di sini ada 2. Menghargai siang Ramadan dengan menghargai orang puasa itu beda. Menghargai siang Ramadan dengan menghargai orang puasa itu beda. Bila menghargai orang puasa, ada orang pian kada makan, kada ada orang pian makan. Itu ngarannya menghargai orang puasa. Nah, kalau menghargai orang siang Ramadan, adakah orang pian kada makan? Kenapa siang Ramadan? Tapi kada puasa. Kenapa kada puasa? Dikarenakan pian kada puasa itu kada berniat minum menjakah dahulu. Nah, ini menghargai siang Ramadan. Nang terbaik itu memang menghargai siang Ramadan karena kemuliaannya. Nang parah kayak ini orang haid nek mantang-mantang kada puasa memancok di muhara lawang. Lalu melihat memancok pian, lalu nang lain kacar titikan liur memancok juga, tuh efek pian tuh lah mau orang berbuka. Yang bahari lah, wah ini kada ada lagi kalau diamankan Satpol PP kalau lah warung sakadup. Bahari warung sakadup lan tahun-tahun 60-an tahun lewat. Dinding di warung sakadup tuh ya Pak Udin lah. Jingok kanan, jingok kiri, jingok kanan, jingok kiri. Kalau ada patuhan masuk kayak warung sekalinya tatatai mintuha sekongkol bah jamin tuha
ulun curiga orang nang pina liot kisah puasa tuh ada puasa. Ini buka puasa baharina pina liot, kisah puasa padahal kan ada puasa. Orang puasa tuh santai ya. Pina liot. Aku jalan apa benar hari ini kam jasa liot. Ya padahal aja hanya masuk ngorok sakadup. Puasa tuh kan ada butuh pengakuan lah. Nah, kita hubungan kita hanya kepada Allah. Nang lain kada nang tahunya kita puasa atau kada. Nah, kemudian nang keempat. Jadi ini haid ada. Haid itu paling lawas 15 hari 15 malam, Bu. Kalau sudah terus-menerus haid, kemudian hari ke-16 itu namanya istikhadah. Istikhadah itu wajib kita sembahyang. Itu ngarannya darah kotor. Itu beda, kalau pendarahannya beda. Ada pertanyaan begini, ini maaf lah, apalagi masuk TV ini nah. Ini biasanya nonton nih bubuhan marabahan, elak, bubuhan jambu burung, kurau nih. Kalau YouTube tuh kan anak muda banyak, banyak ulun. Karena bahari kan lagi di TV, penggemar ulun daerah situ banyak. Anjir, Tamban, dapat kanas, bahari itu wilayahnya kau situ, dua kadong dapat. Wah ini kan ada lagi pengbarinya. Bahari itu. Jadi ini tadi kalau YouTube kan sasaran tembaknya itu anak muda lah, anak muda tuh lawan perkotaan. Nah, jadi tadi tadi pengarannya nang haid tadi bisanya hari ke-16 wajib inya bersembahyang. Kenapa sebabnya? Karena darah istikhadah namanya. Kebiasaan haid itu kan seminggu, ada 2 hari, ada 3 hari ya. Nah pertanyaan orang begini, habis aku mandi haid, ini selesai haid deh, Haji Udina, selesai haid, mandi, mbah mandi puasa, begitu puasa maaf lah, nah ini kalau hukum fikih itu harus dibuka, bukan cari lucu. Begitu puasa, kok sekalinya aku bakamih keluar bingkilan hitam, ini bebinian lah, ini pernah ditakuni ulun. Padahal mestinya nakoni bini ulun. Ini ulun ditakoni. Apa guru haid kada? Nah, ini kan habis tuntung mandi haid. Imbah tuntung mandi haid mandi. Imbah tuntung mandi haid puasa. Mbah puasa bakamih. Bakamih tadi keluar bingkilan hitam. Bingkilan nama nyertai kamih tadi. Nah, apakah aku nih puasa atau itu haid? Nah, begini Pak, masalah haid. Ulun betakun juga kadang mau betakun juga lawan ahli ini bidan kan, bidan banyak aslinya bidan. Arwah abah ulun bahari bilanya ulun berzakat fitrah berucap kayak ini antar ka bidan mau bahari itu nahja. Pas ulun mengaji di pesantren kadeda masuk golongan 8 bidan. Jadi ingatnya kenapa arwah abah bahari berucap antar ka bidanmu zakat fitrah, berarti masuk golongan 8. Karena arwah abah itu mengaji kitab juga, berarti masuk golongan 8. Tapi di kitab kan ada bidan. Kayak ini bidan bahari susah. Bidan bahari, wah ini sugih. Motornya aja 3, 2 nang bebatrai. Bahari bahasa umum aja bidan bahari susah itu nah. Bah, orang bidan bahari kan kada berduit, orang sakit bahari. Wah ini kan sugih-sugih. Nila. Nah, berduit lah. Motor 2 kan sebuting bebatrai. Nah jadi ini itu tadi. Nah ini karena nang ada bisi mobil lah di sekitaran masjid anak memarkir di sini bayar karena mudahan masjid mangan topi jadi bayar 300 buah. Nak memberi 1 juta terserah. Bila motornya miliaran kada kawa 300 larang. Sen pemasukan duit masjid kada gasan kan ada boleh kesun masjid pelaran kan namun 30 buah 9 juta mahayal barang dulu nah. Kalau bujuran kalau ada nang guru TV guru ya kalau nelpon bangun seorang nyerang situ. Ini bila ada nang mulangkan nopi kada bisa nyumbang duit bangun seorang, soalnya bila kada cukup inya nang menyelesaikan. Kalau menyumbang duit pas kada cukup sakit kepala kawan. Bangun seorang situ. Kawa gasan bepangantinan leh. Yalah, nang pina hendak bepangantinan di muka halaman masjid, tapi bayar lah. Soalnya nang saruan tuh banyak bekamih. Kita pakai duit masjid juga tuh. Bekamih kan basuh-basuh.
Mandi pulang, yo banget lagi. Bingung malaikat, dikira malaikat sembahyang ke masjid nih. Saya kami bener ya. Jadi malaikat nah aku catat nih sembahyang singgah ke masjid. Saya kami ada bayar pulang. Bayam. Nah, jadi ini babulik kita kisah tadi nih haid tadi nah, yang bingkilan tadi lah takon ke bidan. Ternyata begini Pak, bu ibu lah. Kalau bapaknya nyemedahkan ke bini. Begitu keluar darah haid, ngaran haid itu darah yang mengalir. Kalau ini kan apa bingkilan. Contoh nang ringan gini aja nah. Hingus lawan karak hidung. Nah, kada paham. Mengaji lawan Pak Haji Udin bepicek. Hingus lawan karak hidung. Itu beda. Nah, setelah darah ini keluar, ujar si bidan lah. Nah, si bidan pakai sah ulun betakun juga. Anu ruwejenya begitu anu darah nih haid ini kan anu keluar, inya tuh menempel di dinding saluran nang pangamihan deh. Nah, begitu menempel di dinding saluran pengamihan, itu kan sudahnya habis haid, ning itu keluar model kayak karak hidung, makanya itu ngarannya kada termasuk haid, tapi itu termasuk sisa-sisa pemberontakan. Nah, ya bujur lah. Nah, bujurakan aja sudah. Nah, jadi kada lapah menerangkan. Wan nifasi dan nifas. Nipas nih artinya buai darah sehabis melahirkan. Nah, nipas ini paling lakas sekejap mata. Nah, ini sekejap mata lah, lahzah. Kebiasaan 20, 30, 40. Tapi paling lawas batasnya 60 hari. Nah, habis melahirkan nih darah nih. Hari ke-61 tetap keluar darah nipas, wajib sembahyang karena batasnya hingga 60. Hari 61 itu adalah darah kotor. Nah, jadi kayak ini mun bini beranak lah, bini beranak nih. Bila bini beranak kita tuh kan sudah beta pikir sudah di masyarakat bini beranak 40 hari, salah. Diperiksa dulu. Kalau pina umur 20 hari mbah melahirkan tuh sudah habis darah nipasnya, maka hari 21 wajib sembahyang. Jangan berucap ayam ja puasa 40 hari, kada. Diperiksa dulu. Ya. Ada aja kita bisa menteri penerangan meriksa. Itu diperiksa dulu. Kalau pina kada 40 hari, maka hari nang selanjutnya wajib sembahyang. Nih nang bebinian anu lah. Kada 40, kada. Kebiasaan 20, 30, 40. Cuman kebanyakan 60, bisa aja sekejap mata. Nah kayak haid yo tuh kada pasti seminggu, ada 3 hari aja. Nah, itu bisa lah. Nah, itu nipas. Wal wiladati, adapun wiladah tuh habis melahirkan. Jadi orang beranak nih 2 mandinya. 1 karena keluar anak, 2 karena darah nipas belum habis. Nih 2 mandinya lah. Jadi 1 orang melahirkan tuh 2 mandinya. Imbah beranak karena keluar anak. Nah, mandi dulu. Cuma mandi sehatakan awak dulu lah mandi. Yang kedua, begitu wiladah sudah mandi wiladah, mandi junub wiladah sudah karena melahirkan, maka nangka berikut adalah habis itu hanya mandi bila darah nipas berhenti. Jadi 2 mandi orang beranak, 2 mandi. 1 mandi wiladah. Nah, apabila guru adulai orang tuh mati dalam keadaan nipasnya belum ampih, maka mati syahid akhirat. Kuitan pian kah guru adul? Nah, kuitan sidin mati beranak. Artinya orang tuh lah mati darah nipas ini kada habis, maka itu terhitung syahid akhirat. Syahid itu ada dunia akhirat, ada syahid dunia, ada syahid akhirat. Syahid dunia mana? Pahlawan. Itu syahid dunia. Syahid akhirat mana? Orang mati salah satunya darah nipasnya kada habis. Apa keuntungan mati syahid akhirat nih? Kalau dunia akhirat tuh kan kayak di Palestina ya, kalau itu syahid dunia akhirat. Nah, di kita kada ada itu, di kita mati syahid akhirat. Nah, syahid akhirat ini salah satunya adalah orang beranak, darah nipasnya kada habis, meninggal dunianya, maka mati syahid akhirat. Apa keuntungannya mati syahid akhirat? Azab kubur lepas. Tapi kayaknya berhitung bahasa pak, cuman yang jelas lu dikubur lepas azab kubur.
Syarat akhirat nih. Makanya gue rancaki beranak. Tuh, ngadang. Tapi ada cara lain pulang syarat akhirat yang parak lawan pian nek. Hendak ka masjid nih nah. Buudo. Leh, buudo pian. Mbah buudo hendak tulak ka masjid nih. Pas di tengah jalan tuh dirujuk motor mati. Nah, itu syarat akhirat. Jadi mun kawa malam isok berabah. Mau kasih itu nih. Itu mati konyol. Ini mati akhirat itu mati konyol. Nah, itu syahid akhirat ngaranna. Makanya lah bila orang garing-garing tenah diuduakan bila sakarat toh. Karena mati saat inya baudu, itu mati syahid akhirat. Hendak guring kita baudu lah. Baudu. Karena batalnya wudu itu waktu bangun. Misalnya pian lah, maaf lah. Misalnya pian tagatok bini, waktu ketika guring tadi kada batal. Batalnya kena waktu bangun. Nah, apabila misalkan guru adul sudah ulun bahas inilah, apabila misalnya laki mati. Ini sini di belakang rumah nih Pak Suhaidilah, tetangga kita banyak laki mati. Di kita ini termasuk unggulan juga leh. Jadi itu periksa saja statistik menunjukkan ya Papuat nah, Papuat itu statistik. Ini patuh mulai tahun 97 ke kita, Papuat 97-an lah. Rancak ceramah di statistik bahari. Nah, Papuat ini sakali sini berjumpa lagi lun sidin. Nah, itu embah itu kalau sidin nang anone nang apa ngarannya orang mati, mbahnya mati tadi lalakiannya diuduakan, mbah diuduakan mandi kan wajib, diuduakan tuh sunat orang mati lah. Mbah diuduakan nang bini hendak mancium. Nah, boleh. Siapa nang batal, nang hidup, nang mati kada ada had hukum. Ini ada di bab sinilah masalah itu. Karena orang mati kada ada had hukum lagi. Jadi nang batal siapa? Nang hidup. Nang mati bang kada batal. Kalaupun sudah diuduakan lah, kecuali begitu dicium melawan. Nang mati bangun, nih tuh ngarannya kada mati walai. Nah, bukan membalasnya. Asa ada depan, kisah aja itu. Nah, jadi itu kisah beranak tadi. Jami'an nahari sekalian siangnya. Nah, itu jadilah orang mati beranak itu selama darah nipasnya kada habis, maka selama itu mati syahid akhirat. Allah tuh Maha Rahman, Maha Rahim lah. Kadang-kadang menurut kita pandangan manusia itu kada Rahman Rahim, padahal itu Rahman dan Rahimnya Allah. Contoh, nah ulun contoh. Ini contoh sedikit lah. Hukum dalam Islam itu kalau hukuman mati itu terkenal pancong, bukan tembak, bukan gantung, bukan suntik. Kalau Amerika kan suntik. Kalau sebagian ada negaranya yang pancong. Di Indonesia kan tembak. Kalau hukuman mati nih tembak. Tapi kenapa hukum Islam yang sebujurnya tuh pancong? Pancong kan dipotong sini langsung tek. Dari sekian apa ngarannya pancong yang dipotong kayak ini. Mbah itu bagantung, mbah itu betembak, lalu besuntik. Kayaknya pinanya secara mata kita lah, nang kada kasih sayang tuh pancong, karena ganas deh, blang pak gat paham gulunya, kayak itu lah. Nah, sebenarnya secara agama, secara akhirat, nang kasih sayang tuh pancong. Di mana letaknya? Nah, kita ulun kada hendak membahas tanpa detail. Oh detail, nah kayak buan lampu juga. Nah, detailnya gini. Nah, misalnya kita anggap hukum tembak, kita tembak hukuman mati nih lah. Begitu ditembak, sebelum ditembak berucap la ilaha illallah. Ditembak ada sekian menit jeda kesakitan. Aduh, jadinya. Nah, kita ambil contoh begantung tuh ada jeda juga sekian menit, bahkan sekian banyak menitnya lah. Kita ambil besuntik tuh kan sudah sadar nih. Oma. Nah, kita ambil pancong tuh Pak asal kena di urat sini. Apalagi sapi nih. Mudahan korban tahun ini Masjid Al-Falah 20 hikong. Kurangnya 13 hikong. Jadi tolong pemirsa yang berbahagia disumbang nang 13 hikong. Petang pula ada iklan. Nah, elah. Nah. Sapi walai jangan kambing. Sapi mau kambing 13 hikong cukup baik dah.
Nah jadi nih di bawah nih. Coba pian ulun tuh kan orangnya bisa aja mata ulun kasih itu, pada pikiran tuh kasih itu, itu nah. Ulun melihat orang main pelem tuh pak, main pelem tuh pak, biar kada betembak, bilanya paham dulu dipatahnya mati tuh. Di pitingnya apa dia apa nyarinya nang? Krok. Wah, nah ini harat dua silat sih dene. Nantinya krok kinya. Bila ini patah mati. Yalah, bila patah ini mati. Makanya sapi itu ujar bila nyembelih itu ininya lah jangan ditinggal. Hulkum oke, ininya nang mulah lakas lah dihigane. Kenapa? Bila pagat urat dihiga ini cepat ngak. Kenapa sebabnya? Pian kalau bisa disembelih gin, dipatah kayak itu gin, mati. Sekian detik matinya. Nah, makanya pancong tuh napa begitu dipukul di sini, habis di sini sekian kada saat sedetik kiki langsung mati. Maka kalimat akhirnya adalah la ilaha illallah. Nah ini kelihatannya kada kasih sayang, padahal nih kasih sayang Allah. Kelihatannya lah kada kasih sayang, padahal hakikatnya tuh kasih sayang Allah. Kelihatannya buai laki pian kada sugih itu kada kasih sayang, kada sayang Tuhan, padahal laki pian kada sugih itu sayang Tuhan lawan pian. Karena survei membuktikan kada sedikit bini sakit hati akibat laki sugih. Iyalah. Ya pinangali mau ngutakan nih. Makanya syukuri laki nang KTP berduit nang di masjid nah. Cakanya berduit amunah ada di masjid. Ini kayak apa hendak berjalan duitnya dada. Uncuinya dada. Uncuinya dada. Nah, jadi itu ngarannya kasih sayang Allah. Orang wiladah kita bisa lah. Nah, nang keempat wal waqtul qabilu lis-shaumi. Wal waqtul qabilu, waktu yang diterima bagi puasa. Maksudnya siang. Gini pak, nah gini, misalnya ulun basahur di Banjar, kayak itulah basahur di Banjar. Tengah hari ulun tulak ke Jakarta, misalnya nih, tulak ke Jakarta, Pak Udin tulak ke Jakarta. Jadi Jarbini di sini nelpon, kami di Banjar sudah berbuka, ulun belum, di Jakarta belum, biasanya setengah jam lah, waktu wip, kalau kita wita kan, nah wip. Waktu Indonesia bagian barat. Nah, ada ini kan di sini waktu Indonesia bagian beruntung. Nah, jadi kalau di sini belum. Di sini belum. Di sini sudah. Telepon bini, kami di Banjar sudah berbuka. Apa ulun mau umpati Banjar kada mau? Di mana awak ulun? Maka ulun mau umpati waktu Indonesia bagian barat. Nah, waktu Indonesia bagian barat. Jadi waktunya kita, nah contoh lah nang tulak umroh bulan puasa nih. Nah, nang suah tulak umroh bulan puasa. Pian umroh bulan puasa tuh bisa lebih 12 jam. Bisa sahih siang aja. Mulai Jeddah aja sudah aku tulak ya siang aja, sampai ke Indonesia masih siang aja. Padahal sudah beberapa jam. Nah, itu waktu di mana pian baandak. Makanya itu ada solusi dalam agama, ngarannya walil musafiri saflan tawilan mubahan. Bagi orang musafir, maka nang musafirnya panjang, nang 2 marhalah lebih itu boleh. Cuma kita kan rasa kaya apa kaleh, asa baik iya tabayar hutang juga itu nah. Iya bayar juga. Iya hutang puasa kan, kita bayar juga, iya baik puasa selajur kan gitu. Kalau kita bayar juga, cakanya kada puasa atau kada bayar hutang, ipian bab hutang nih ngeri tahu lah, beneran. Ulun tak hutang lawan Pak Haji Udin misalnya 100.000 leh, rumah ulun ada, tanah ulun ada, kendaraan ulun ada, ambah itu cincin ulun ada, akik hendak jamurutnya tidak, jam ulun ada, itu HP ulun ada, ulun kada hendak membayar si hutang ulun nih nah lawan Pak Udin, tapi harta ulun ada, dosa pian serahkan ke ulun, sekedar berapa hutang. Nah misalnya ulun guru adulai hutang 100.000 lawan sidin, motor dada, kendaraan dada, rumah dada, kadada habis kayak HP kadada, saraba kadada habis isahay, termiskin kayak Hamdan Atiti, saraba kadada,
lalu sini kada meridaakan, kada mengikhlaskan, maka ibadah amal ulun dijulung lawan pian sekedar berapa hutang itu. Amun pian mengikhlaskan je Pak Haji Udin, ku ikhlasakan hutang kunina lawan guru, aku dunia akhirat ikhlas guru soalnya mengikhlaskan aja 100 ribuan nya. Cak 10 juta kan ikhlas juga kok. Ku ikhlasakan dunia akhirat, ku ikhlasakan dunia akhirat jar guru, jar Pak Haji Udin. Koler nyambat guru sini bos. Nah, jadi jar Pak Haji Udin aku ikhlasakan. Maka Pak Haji Udin akan mendapatkan naungan di negeri akhirat. Makanya bah ini berhutang lun lah. Nah, itu bab hutang loh. Bab hutang. Kayak apa bab membunguli orang. Nah, makanya membunguli orang ini sebenarnya jangan himung, pian di akhirat kena tanggung dosa. Nang dibunguli jangan sakit hati, palaran dosa kita diambilnya. Jangan sakit hati. 10 juta dibungulinya, jangan sakit hati. Kenapa sebabnya? Palaran dosa kita setuyok. Palaran kita berumrah belum tentu diterima Allah. Iyalah. Nah, jadi mun kau minta bunguli sudah itu dah. Nah, ini bab tentang duit lah. Nah, makanya itulah gair bener kita tamakan hak orang nih lah. Ngalih masuk surganya itu ngalih bener kan bab hutang lagi, apalagi bab celengan masjid. Nah, banget lagi dah. Kamana pian minta maaf kecuali pengumuman di masjid nih. Pengumuman. Nah, itu nah. Lu kok udah umpet lah, kok udah tahu lah. Nah, apalagi bab tamakan duit masjid. Pucuk masjid dihantup kayak apa kisahnya sakit gigi. Nah, pian bab gair bener bab nang sebuting nih. Tapi mudah-mudahan lah. Nah, mudah-mudahan kita. Nah, jadi ini tentang ibadah bulan Ramadan. Mudahan ada berkat ya lah, jamaah berataan lah. Lawan pemirsa Duta TV dimanapun Anda berada. Nah, ini mungkin pemirsa nih masih ingat 10 tahun lewat lah. Muha belain betuha kawan nih. Betuha. Banyak pemirsa penggemarnya. Wah, ini penggemarnya tuha-tuha juga dah lawan matian. Mudah-mudahan ada berkat aja, mudah ada manfaat lawan kita. Mudah-mudahan masjid kita nih bukan tuntung nih sudah tuntung 10% aja lagi ada sawat lah. Mudah-mudahan berkembang ke depan. Ulun sudah nyampaikan masjid kita ini posisinya di sentral. Sentral tuh ada bisnis di situ, ada pendidikan di situ. Ini kan di belakangnya ada rumah-rumah pintar kan, ada beda lah cara penanganannya. Beda kalau masjid di kampung di perumahan tuh lain. Masjid di perumahan lain, masjid di ini lain, masjid transit ulun tahu 2 di sinilah, di rantau tuh masjid transit. Itu biasanya orang singgah-singgah kan. Di kita ini bukan masjid transit lah, masjid pusat nih, sentral. Sentral tuh bisnis ada di hadapan tengah, yalah. Nah, di sini ada pendidikan nih, berputar nih pendidikan aja nih. Di sebelah nih pendidikan juga. Nah, di sebelah tuh PDAM, di situ token listrik. Di situ ya nang nih kan les-les banyak dihiga nih, artinya ini memerlukan beda lah cara menanganinya. Nah, mudah-mudahan masjid kita ini karena sentral posisinya posisi masjid yang apa ngarannya sentral kayak itu. Nah, beda dengan masjid transit atau masjid yang beda-beda yang lainnya. Nah, mudah-mudahan lah kedepannya masjid kita semakin tambah bagus. Nah, semakin tambah maju. Kada hanya UAS datang aja toh, itu dingin jangan tetap bagus kayak nah. Insya Allah berkat ditangani oleh guru Haji Abdullah. Sahabat haji sudah kok. Mudahan tulak haji siden. Siapa tahu berkat nolongi orang nih guru Adulai kita insya Allah dikabulakan hajat. Biar aja kita nih guru Adulai membantu orang baca Yasin, Waqiah, Tabarak. Guru Adul kan aja mimpinakan sini Waqiah, Kahfi. Jadi imam. Biar aja kita nih kada kau ninggali anak duitnya kada ada. Mudahan berkat kita membimbing orang menjadi imam nyala melajari orang, mudahan anak cucu kita dinyamanakan Allah. Mudahan itu titipan lah. Mudahan anak cucu kita dinyamanakan Allah. Mudahan berkat membantu masjid karena Allah ikhlas, kalah di asam menang di uyah. Mudahan berkat kita pikiran, tenaga dan lain sebagainya untuk masjid ini. Mudah-mudahan usaha kita yang lain berjalan lancar. Ulun hanya jadi pembina, belum jadi pembine, sudah ada dah diberi Tuhan hujungan dah. Koler nyambat, koler pian belum lah. Aku sudah, parak pang dah. Jadi kalah di asam menang. Ada ini menang di uyah kok. Jangan kalah di asam menang di uyah. Jadi kita ikhlas saja bantu masjid.
adanya tuh menangnya diuyah kena. Harapannya mudah-mudahan usaha pian lancar, anak pian sukses ya Allah. Nah ya kalau guru adol, nah mudah-mudahan ada berkat, ada manfaat, minta halal minta ridho.